ei grefft fel pob llang, tlawd a chyfoethog yn ei wlad. Arferai drin coed a cherig a chlai, a dysgu cynlluniau a mesurau tai yng ngweithdau dad. Roedd y tai yn brin yn rhef Nazareth, a'r gwaith yn bir galed a thrwm, a phrysur oedd sŵn y trawslif a'r plaen, a'r cyn a'r morthwyl yn disgyn ar y maen, ac ynaddu'r plwm. Wrth fwrw'r hoelion i mewn i'r pren, fe gafodd y prentis loes. Fe welodd wrth forteisio dau ddarn, wared o'r ifanc yn bodlon i barn, Duw ar y groes. Wedi gorffen tir a'i Joseph a'i fab, oedd i amgylchiddo am dro, a chlywed yn ei wagder sôn chwarae ac ysbonc y plant, a'i mamau a'i clec a'i clonc ar wastadedd y to. Melis i'r crefftwr ei swper a'i gwsg, a'r diddanwch wedi gorffen ei dasg, a hiroedd a'i'r Iesu am yr hoen a'r hwyl, wrth ddilyn arberion a defodau pob gwyl, y pebyll, y Pentecost a'r Pasg. Nid oes maen ar faen, na ffren ar bren o'r holl dau, a gododd ei gyd, ond fe erys adeiladwaith ei eglwys gain, a gododd gyda 20 o saeri coed a maen, tan ddiwedd y byd.